Chaque été, les touristes repartent de Bretagne, les bras chargés de bols, de ciré jaune et de toute une panoplie d'objets marqués du Triskel. Des best-sellers dont l'origine est parfois méconnue. Voici notre top 3. Que vous vous appeliez Soisic, Arthur ou Einstein, vous devriez trouver sans problème un bol breton à votre nom. Deux fabricants se partagent l'essentiel du business, la faïencerie de Pornic et la faïencerie Henriot à Quimper. Et bien entendu, les deux se disputent la paternité du bol. Henriot a l'avantage des années, cette faïencerie aurait vendu ses premiers bols dès le XVIIIe siècle. Ils étaient alors dépourvus des fameuses oreilles. Mais c'est bien celle de Pornic qui aurait fixé la forme moderne du bol en 1950 avec sa gamme Le Petit Breton, prénom personnalisable, couleur bleue et blanche et décoration folklorique. Pourquoi diable les touristes adorent le ciré jaune alors qu'il est avant tout destiné aux marins? Ça, on ne le sait guère. En revanche, on connaît bien l'origine de ce vêtement aussi brillant qu'un phare breton. Les années 1960 marquent l'essor des écoles de voile en Bretagne, une période idéale pour Guy Cotten qui lance son premier atelier en 1964 à Concarneau. Le créateur conçoit un ciré plus pratique et résistant que la concurrence, le Rose Brass. Les grands couturiers comme Yves Saint Laurent s'occuperont ensuite de le mettre à la mode. Pour habiller un objet à la sauce Brace, il suffit de le flanquer d'un triskel. Et pourtant, ce symbole antique n'est pas propre à la Bretagne et son interprétation laisse à débat. Il se pourrait que le mot triskel ait pour origine le grec ancien et signifie « à trois jambes ». Un juste nom pour ce symbole qui représente trois jambes en rotation ou bien trois spirales. S'il est fréquent parmi les Celtes lors de l'âge de fer, on le retrouve aussi en Irlande, à Malte et en Asie. Abandonné de longs siècles en Bretagne, il est remis au goût du jour au XIXe siècle dans les milieux druidiques et nationalistes. Mais c'est Alan Stivell et l'essor de la musique celte qui va populariser le triskel à partir des années 70 jusqu'à le retrouver aujourd'hui en porte-clés.